bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaluna diestres di oktober, bon siman, ami ta Ivo Yanes. Un felis anochi, ami ta Angie Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Telenoticia awe un delegacion di Aruba lo participa na e Fall Meetings di International Monetary Fund hunto cu World Bank y pa prome biaha pais Aruba lo forma parti di e Comision di Ministernan di Finanzas cu lo discuti e tema di accion climatico. Ademas, Prome Minister cu diplomaticonan di Reino Hulandes pa asina intercambia ideanan con lo ta e mihor manera pa preservá Aruba su medio ambiente i protehá su parke natural. Tambe, debí na trabounan andando riba brug di Lagoon, DOW a hasi tur posibel pa Lagoon di Wilhelmina Park no pasa over debí na e yobida fuerte den fin di siman. Ademas, Love Daycare Center a kaba di habri su portanan. Un espasio kaluroso pa esnan di edat avansá, spesialmente esnan den e fase inisial di demensia, ku ta disfrutá di independensia pero tambe ta apresiá sosten i kompania. E notisia internashonal di e históriko i emoshonal pa Israel i Gaza na momento ku Hamas a liberá e 20 rehennan ku a keda tras despues di dos aña di guera. A kambio Israel a liberá mas ku 250 palestino ku tabata prisonero. Y nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Gobierno di Aruba por medio di Minister di Finanza, Asunto Economico y Sector Primario, señor Geoffrey Wever, ta representa nos pais oficialmente den e Fall Meetings 2025 di e Fondo Monetario Internacional y e World Bank Group, cu lo tuma lugar for di diestres te cu diesocho di october na Washington, DC. Sí, mi ta saliendo pa un biahe di trabou pa Washington pa atende e fall meetingsnan na di IMF. Dos biaha pa aña IMF ta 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 ya ta reuni cu tur su stakeholdersnan, World Bank, diferente paisnan y den e caso aki Aruba tambe ta participa den e fall meetingsnan di IMF e siman aki. Tin un delegacion di Banco Central y mi lo ta parti di e delegacion di Gobierno di Aruba caminda cu lo tin diferente reunionnan cu IMF mes, cu World Bank. Recientemente Aruba a bira miembro di e coalicion di ministernan di finanzas pa Climate Actions y ya Aruba a bira miembro pasobra Climate Action, dus tur locual cu tin caber cu e cambio di clima mundialmente lo bay afecta Aruba tambe den tempo y Aruba mester prepara na tempo pa por adresa e desafionan cu nos lo bay encontra cu por ehempel e subida di e nivel di lama y pa nos por pa nos por counter e desaroyonan aki di un momento tempran nos mester ta parti di tur e negociacionnan y combersacionnan y pa motibo ey Conseho di Minister riba mi peticion a aproba pa Aruba bira miembro di e coalicion di ministernan di finanzas pa Climate Action y nos ta number 99 den mundo cu a bira miembro, pues ta duna tambe e señal cu ta urgente pa nos participa den e den e constelacion internacional aki mirando cu Aruba ta un isla chikito, nos ta depende naturalmente primordialmente di nos turismo y nos turismo ta e nos beachnan ta e asset di mas importante cu nos turismo tin y si e nivel di lama subi bo mester por adresa esaki na tempo y lo tuma su tempo tambe pa bo prepara y e lo tin su componente financiero y e no lo por sin un cooperacion internacional y pa e motibo aki durante e fall meetings na Washington e enfoke lo ta bay ta e parti di clima con con Aruba por por uni na e desaroyonan internacional con nos ta bay prepara financieramente, tecnicamente ta kere ta topiconan hopi relevante y ta preparacion cu anos tin cu haci, gobierno aki tin cu haci pa pa decisionnan cu tin cu wordo tuma den futuro. Mi ta kere cu participa riba e nivel aki ta importante. Siman pasa nos tawata tin IMF cu a conclui su loke nan ta yama Article Four Mission, a conclui su mision na Aruba papia cu segun mi cu casi 60 stakeholders y a duna nos nan ya nan pensamentonan. Mi ami hunto cu Minister Presidente Eman a sinta cu IMF y a ricibi nan pensamentonan. Nos tin cu bisa cu e e e mision a. a rate Aruba cu ta hopi positivo, si bo wak con nan ta wak e crecemento economico, con nan ta wak e maneho financiero, con nan ta wak diferente decision strategico cu gobierno di Aruba a tuma y ta tumando. Por ehempel, e decision pa mehora poder di compra, decision pa bin cu un fondo di inversion, percura pa nos datonan ta riba riba nivel cu nos por goberna nos pais basa riba data y caminda cu nos por hunto cu tur stakeholders nan local y internacional comparti cifra real di, por ehempel, crecemento economico, pero tambe debt to GDP, cu nos debe nacional ta, con nos ta aki, cu nos gasto di interes, dus nos tin cu kier un structura hopi solido y keda den contacto continuamente cu instancia internacional manera IMF y World Bank ta hopi esencial y pa e motibo aki nos ta participando na Fall Missions tambe na Washington. Gobierno di Aruba, por medio di Minister di Finansa y Asunto Economico y Sector Primario, señor Geoffrey Wever, den colaboracion estrecho cu diferente partner local y internacional, ta lansa cu orguyo e prome mision comercial di programa Start Aruba. Esaki ta dirigi specificamente na empresario hoben, local inovativo di nos isla. Como parti di e mision, e nuebe empresarionan lo representa Aruba na conferencia na Atlanta. Ainda ta un bunita momento, caminda cu tin un grupo di empresario arubiano ta sali pa un mision comercial pa Atlanta. Anto, basa riba un idea cu a nace basta luna pasa, casi un aña pasa, riba iniciativa di señor Vincent Storymans di representacion di Hulanda na Aruba, caminda cu el a introduci nos na señor Michael Doyes, cu ta responsabel pa e proyecto Scale NL na Hulanda, pa e compania na hulandes, Silicon Valley, pa asina nan por crece, expandi nan negoshi, e mercadonan nobo, inversionistanan nobo, ideanan nobo, cu a resulta di un programa hopi exitoso pa Hulanda. Y señor Michael Doyes a ofrece pa yuda Aruba funda e proyecto Start Aruba, cu awe ta sali cu su prome delegacion comercial pa Atlanta. E partnership a nace pues di Michael Doyes y representacion di Hulanda. Despues nos a haya diferente partner local interesante on board, manera Aruba Bank. Ami ta para cu CEO di Aruba Bank, señor Rob Didder, cu ta e CEO di Aruba Bank, cu tambe ta parti di e proyecto aki, Setar Aruba NV, nos tin Impact Hub, nos tin Frapa Real Estate, señor Harry Koeman, nos tin un oficina di abogado americano, nos tin Consulado General di Atlanta, nos tin Ministerio di Asunto Exterior di Hulanda. Dus nos ta un grupo, Start Aruba ta un partnership extenso entre sector publico y sector priva. Natuurlijk een geweldige kans voor hun, maar ook, denk ik, voor ons hier op Aruba om ook in gezamenlijkheid, dus de overheid en het bedrijfsleven, ja, deze jonge ondernemers, zeg maar, op weg te sturen naar Atlanta. Daar gaan ze ongelooflijk veel nieuwe dingen leren en zien, maar vooral ook ideeën opdoen hoe het eigen bedrijf verder gestimuleerd kan worden. En daarmee natuurlijk ook de diversificatie van de economie hier op Aruba verder vormgegeven te worden. Ik denk dat het ook geweldig is om dat samen te doen. Dus overheid en bedrijfsleven en de verschillende partners die er zijn. Daarmee eigenlijk ook onderstrepen dat we hier met z'n allen werken aan een toekomst, een innovatieve toekomst van Aruba, die, nou ja, op allerlei vlakken vormgegeven wordt. E programa aki, manera Rob a bisa, ta uno cu a cuminsa masha tiki tempo pasa, pero a develop na algo mas bunita mes. E siman aki cu ta biniendo lo ta uno mas intensivo mes, pero uno mas bunita y na cu hopi hopi momentonan pa nos entrepreneurs nan por siña. Na Impact Hub nos ta mas contento pa por situa nos mes den un posicion unda nos ta guia y nos ta sigui duna espacio pa nos entrepreneurs nan local pa por crece, pa por tuma, pa gana confidence, pa empower them, pa nan sigui por pa pone Aruba un paso mas dilanti. My name is Moritz Hoveling. I'm for InnoLink Capital. I'm very excited to go to Atlanta. Mi nomber ta Paul Elens, mi ta di Cybersecurity Center of Excellence y mi ta hopi excited pa Atlanta. Mi nomber ta Aaron Andersen, di Bosch Security Global Management Group. Nos ta cla pa exporta nos servicio pa Merca. Cla pa bay. Bon dia, mi nomber ta Sean Gordon di Bosch Security Global Management Group y looking forward to e oportunidad cu tin na Atlanta. Mi nomber ta Franciano Mejia, cu MRZ Enterprises, y nos ta cla pa demostra nos producto y servicio na parti na Atlanta. Mi nomber ta Elisa Maduro y mi ta hopi contento cu mi por bay siña hopi y usa esaki pa yuda mi grandinan y e famia. Hi, Selina Oduber, Pa mi yiu, reimagining the village it takes to see our children thrive instead of paying the price. Mitchell Oduber, Connect to Digital, nos ta excited pa bay Atlanta y wak e future di AI. Brennan Riley, mi ta represent cometodestinations.com, where travel feels personal again. Djobièrnè mainta trempan Prome Minister Mike Eman a asistí na un enkuentro na Parke Nashonal Arikok pa interkambiá pensamentu ku diplomatikonan di Reino Hulandes. Premier Eman ta reafirmá su dedikashon pa perservá Aruba su medio ambiente i protehá parke su naturalesa, miéntras ku ta buska pa fortifiká kolaborashon ku e otro partinan di Reino Hulandes. E kompromiso aki ta inkluí un vishon pa un futuro den kual naturalesa ta inkluí den tur aspekto di desaroyo i sostenibilidat. We stellen het bijzonder op prijs dat u ook de tijd neemt om met ons mee te denken en ook met veel belangstelling de prioriteiten van Aruba in de totaliteit van wat we allemaal samen in het Koninkrijk kunnen doen, ook een plaats kunnen geven. Uw stem en uw invloed reikt overal ter wereld. En uw bijdrage, uw kennis en uw steun voor wat wij proberen te doen op zo'n klein eiland met zoveel uitdagingen is bijzonder belangrijk. En we waarderen uw aanwezigheid hier en we delen daarom ook heel graag de dromen van Aruba met u. I djasabra último Aruba a akudí masalmente na e banki den bario na vèlt di Bubali, apesar di e yobida fuerte ku tabatin. Michael Gomez di Bureau City Inspector a indiká ku e hendenan a para den rei for di sinku di mei di mainta pa asina depositá nan desperdisio. Nos di Telenoticia tabata presente na e baki den bario i a entrevistá Prome Minister señor Mike Eman kaminda ta elaborá riba e importansia di e proyekto aki komo tambe riba e akshon den bario ku ta e prome mandatario ta hasi tur siman riba djaweps. Nos ke resolbé pasobra e no ta husto pa e siudadano ku e tin ku biba ku desperdisio den su bisindario rònt di su kas. Hopi di nan no tin e forma finansiero pa paga pa hib'é den un lugá privá i pa e motibu ei nan ta warda e oportunidat aki i warda ora nos ta ba den bario tambe. Tur siman nos ta den un bario ei tambe nos ta yuda ku hiba e desperdisio gratis. Pa hendenan tambe hopi bia ku no tin un pikòp. Mi kier a agregá algu chikito, mi yega bis'é mas bia pero mi kier ripitié pasobra djaweps awo atrobe mi ta bai ta den un bario ku raka bai sùit i hopi bes ora ku ta mira ku nos ta den e bario hasiendo limpiesa promé minister mes ta lanta karga kos mi ta haña riba mi facebook un kantidat di hendenan ku ta apoyá pero leu leu mi ta haña Uno ku ta bisa ku e hendenan mes no tin responsabilidat, pakiko ta warda pa gobièrnu yega einan. Anto mi kier tòg duna un palabra ku e echo ku e reinan ta asina largu awe akinan ta mustra ku e hendenan tin responsabilidat. Ta simplemente nan no tin e rekursonan finansiero pa paga un pikòp òf pa hib'é Ecotec i awe bo ta wak ku nan ta kinanan pasobra nan tin responsabilidat pa tene nan lugá limpi. Den fin di siman a yobe basta fuerte i hopi kaminda a yena ku awa. E lagun di Wilhelmina Park tambe ta un di lugarnan ku a yena ku basta awa. Esaki ta debí ku DOW ta bezig ku trabounan di mantenshon na e brug. Esaki a kondusí ku mester a pòmp e awa for di lagun pa lamá pa asina evitá e pasa over. Tambe habitantenan a keha na departamento di DOW ku e holó ta stinki i basta fuerte. Darryl Lu di departamento di DOW ta elaborá riba e situashon ku a surgi den fin di siman i kiko e departamento ta hasi pa trese un solushon. Den e caso aki nos no a primera e parti ney, den e caso nos ta bes ta poniendo un tubo si, si e ta falta di e den e proyecto ta falta pa conecta e lagun hunto cu e lama, pa asina ki ora cu awacero cay e no tin e problema cu a ocasiona ayera. Corectamente, pero bo bay automaticamente, den e caso aki nos a schakel in ayera lihe pa cu pomp, den e caso aki dewe a pone un pomp pa chupa den e parti memey pa mande pa lama. Anto Van Kessel a pone un pòmp otro grandi pa chupa den e lagun mes pa mand'é lememei pa asina ki huntu ku konhuntamente ku Dewi nos por saka e awa. Awor aki eseinan lo keda pará einana tambe, pero atrobe nos lo pone un nos lo bai pone un tubo tambe pa konektá. Loke nos lo hasi tambe pa atrobe so nos ta tendiendo ku tin hopi keho di holó malo tur e kos, esei ta bèrdat, dor ku nos tin sirkulashon Dewi a kòrta e sirkulashon. Nos lo bai Pone e waterval traha bek banda di ex pompstation, anto asina e bo por trese zuurstof bek den awa, anto e mantene e awa na bida. E televidente ora nos bolbe Aruba ta konta ku tres hues nobo ku lo trata kasonan penal, di famia i kasonan sivil. Tambe partido mep ta indiká ku a risibí konseho riba un eksperto hulandes riba e alternativa pa e Rijkswet. Nos ta bek aki rato. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Pay dot away, pay dot away, more than just payments. Pay dot away, recharge your phone. Pay dot away, hey hey, shop online anytime you want. Easy, fuel your car anytime you want. Pay dot away, pay your bills with pay dot away. Skip lines at the hottest events, yeah. Buy your tickets online with pay, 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 pay dot away, pay dot away, say pay, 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 pay dot away, pay dot away. Download pay dot away to experience it for yourself. Still using wipes? Drop it. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup like a magnet. In just one step, no harsh rubbing. Removes waterproof mascara better than the leading wipe. From the number one micellar brand in America. By Garnier, naturally. El gobierno de Aruba le invita a aprovechar una oportunidad única para integrarse a nuestra comunidad, vivir con dignidad y ejercer actividades laborales de manera legal. A través de DIMAS, usted puede solicitar su permiso de trabajo. Este proceso estará disponible únicamente por un periodo limitado. Realice su trámite conforme a la ley y sin temor. Programe su cita hoy mismo y comience su proceso de regularización. Para más información, visite dimasaruba.aw. Atencion Aruba, Expo Remate a yega! E feria Colombiano cu e productonan mas busca y cu sigur lo bo no haya ningun otro caminda. Fahanan Colombiano, di cuero original, guitara, producto di salud y mucho mas. No perde den e Club Chino y e ta pa tempo limita. Expo Remate ta habri for di dies or di mainta te cu dies or di anochi. Expo Remate, e feria Colombiano, e biaha aki cu e prijsnan mas barata. Bin y bay cu bo producto favorito di Expo Remate, e feria Colombiano den e Club Chino. Y recientemente a tuma lugar e instalacion di tres hues nobo, di cual un di nan lo a haci casonan penal, uno di nan lo trata casonan di famia y tambe un di nan cu lo haci caso civil. Ya caba e tres huesnan aki tin algun lunas caba trahando den nos Corte di Prome Instancia como miembro di nos Corte Comun. Den un entrevista cu Meester en Rechter Maurits de Kort a labora mas. Normalmente kada bes ku nos haña wesanan nobo, un instalashon di wesanan ta kaminda bo ta presentá e wesanan na públiko di Aruba. Den e kaso kinan nos tin tres wes, un wes ku ta bai hasi kasonan di famia ku ta e wes Vingerling, anto un wes ku ta bai hasi kasonan penal ku ta e wes Gerrits i un wes Van Rijen ku ta bai hasi kasonan sivil. Anto esey nan a caba di yega den, no, un par di luna nan a yega y nan a cuminsa traha caba na nos Corte di Prome Instancia como miembro di nos Corte Comun. Anto awe tabata e momento e ora pa presenta nan na publico di Aruba y p'esey mi a conta algo tambe di nan, kico ta nan background, kico nan a studia. Kiko ta nan spesialisashon i di e manera tambe na ki manera nan ta bai sirbi nos komunidat. Ora ku mi a sinta komo presidente nos a delineá un vishon ku nos kier logra pa ku nos hòf, anto den esei nos ta tuma sierto pasonan. Manera mi a nombra den mi introdukshon awe tardi, mi a pone atenshon pa duna kara di korte un kara mas internashonal den mundu. Pa hendenan sa ku nos tambe komo paisnan i islanan di Karibe, komo parti di Reino, tambe tin nos mesun kara, nos mesun institutonan hudisial. Esei ta uno. Anto e otro dos puntonan di akshon tabata tin di aber hopi ku prosesonan interno pa profeshonalisá nos prosesonan i sigui fortalesé nos hendenan. Anto eseinan no ta tur proseso a ta kla. Kamen p'esei mi ta laga korte si ku diki ku un kurason diki pisá, no solamente pasobra mi ta laga mi hendenan ku kual mi a traha diesocho aña largo, pero tambe ku e proseso no a finalisá ful ainda. E planesnan ta kla, anto awor ke nan nos ta faltando eigenlijk E begroting pa 2026 wordo acorda, anto si esey tuma luga e ora nos por sigui e ora ehecuta e planesnan ey, anto esey lo ta den e man di e otro miembronan di directiva y e presidente nobo. Durante conferencia di prensa di fraccion di mep, lider di fraccion di mep Evelyn Wever-Croes a elabora riba diferente topico, por ehempel riba e situacion di Rijkswet, Consehonan cu e partido Movimiento Electoral di Pueblo ricibi for di un Hulandes experto y e debate cu e parlamentario Wever Croes a reta Prome Minister Mike Eman. Parlamentario Wever Croes a elabora riba e prome cu ta Rijkswet. Pa loke ta trata fraccion di mep den pasado y e biaha aki tambe ora ta trata un discusion cu tin cu Hulanda riba un tema huridico semper nos ta busca un conseho huridico di un profesor Hulandes. Esei ta pasobra ku nos kier kontrolá si nos ponensianan ta korekto i semper un konseho asina ta sostené bo tambe den bo ponensia. Nos a pidi Professor Meester Douwe Jan Elzinga pa duna nos un konseho. Professor Elzinga ta emeritus hoogleraar Staatsrecht i Bestuursrecht na Rijksuniversiteit di Groningen. E tabata hoogleraar tambe Staatsrecht akinan na Universidad di Aruba den añanan 95 te 2019 y riba nos fraccion, peticion di nos fraccion pues el a duna nos un conseho. Den su conseho e ta duna poco informacion tocante di cu e leynan di consensus di Reino eigenlijk a bo por bisa worde crea pa stimula mas colaboracion entre dos of tres of cuatro pais den Reino. Pero mas y mas, principalmente despues di 2010, e instituto, e instrumento di Consensus Rijkswet a worde usa mas pa impone riba e paisnan. E intencion tabata ta pa bo crea mas, bisa un trato mas igual den Reino entre por ehempel Hulanda y Aruba, pero mas y mas el a bira un modelo pa pone presion. E consecuencianan cu e ta mira di e ley aki pa Aruba ta cu ta Hulanda ta esun cu ta bay determina e rumbo di nos presupuesto y nos maneho den futuro. Profesor Elzinga ta bisa tambe cu Parlamento ta perde su budgetrecht y amendementsrecht, esaki ta derechonan fundamental di un Parlamento pa cu e presupuesto y pa cambionan den presupuesto. Tambe e ta bisa cu e cambio den e leynan nos dilanti di e ley di Reino Hoffa ta stipula cu Hulanda tin cu bay duna aprobacion prome cu Aruba por cambia un ley den futuro, esaki ta contra nos Constitucion. Y e ta e ta avisa tambe cu e supervision cu awor aki nana segun e ley cu gobierno di avp Futuro bay di acuerdo cune, e ley di Hoffa, e supervision aki cu ta bay bin no ta temporalmente pero ta bay ta permanentemente mirando cu ta dificil pa bo sali afo. Poko dia pasá e partido polítiko mep a risibí konseho i alternativa for di un hulandes eksperto pa loke ta e situashon di Rijkswet. Lider di frakshon di mep, señora Evelyn Wever-Croes, ta laborá riba e konsehonan ku a ser risibí i tambe puntonan importante pakiko Aruba no por bai di akuerdo ku Hoffa, kaminda Hulanda a proponé último den negosiashonnan ku gabinete avp Futuro. Su alternativanan y recomendacionnan que ta duna Aruba ta cu Aruba tin un instrumento awor aki nan caba cu ta haci supervision financiero posibel, cu ta e ley di LAFT y supervision door di CAFT. E ta bisa esakinan ta segun Constitucion, esakinan ta funciona bon, e ta traha bon, ke men no cambia esey, keda na locual cu ta traha bon. El a bisa cu asina Aruba ta mantene su responsabilidad y su autonomia. Y el a bisa cu si mes bo tin cu yega na un ley nobo cu Hulanda, no e Hoffa, pasobra esey ta bisa esey no ta bon pa Aruba, pero si bo mester bin cu algo nobo, percura pa bo tin un periodo defini den dje, dus por ehempel ke ta aplicabel pa cinco te shete aña maximo, no mas largo ke esey, pa crea un miho balance entre Aruba y Hulanda. Y en todo caso no inclui ningun stipulacion cu ta bisa cu gobierno di Hulanda mester aproba un cambio di ley prome cu bo por cambia e ley akinan na Aruba. Pues locual cu e profesor aki ta bisa nos ta, uno, nos tin un sistema cu ta traha caba y el a funciona paso finanzas ta bayendo bon na Aruba, nos tin situacion di nos tin supervision financiero cu ta funciona, no cambia esey. Dos, e ta bisa e ley di Hoffa no ta bon, e ta contra nos constitucion. I tres, e ta bisa e no ta nesesario, pasobra ya bo tin algu otro kaba. Esaki ta un konseho ku nos ta konsiderá hopi valioso i mi kier a kompartí tambe ku komunidat ku nos ta sigui hasi nos trabou buskando tur argumento pa purba kombensé gobièrnu ku e paso ku nan a dal pa bai di akuerdo ku e lei aki no tabata un paso korekto. Nos a kompartí e pensamento di Professor Elzinga ku gremionan sindikal i komersial kaba siman pasá i na e dianan nos dilanti nos lo sigui kompartí esaki ku henter komunidat tambe. E di dos punto ku mi kier a toka awe ta den e mesun konseho aki nos a pidi Professor Elzinga pa kontestá e pregunta aki pa nos. E pregunta ta si e akuerdo ku nos gobièrnu a firma na binti 24, aña pasá, E akuerdo di tres página, si e akuerdo ei ta bindend, ke men si e ta mara gobièrnu i si e ta mara parlamento. Su kontesta ta apsolutamente ku nò. Ku e akuerdo di binti 24 ku ami a firma, ta un intenshon di partidonan pa bai negoshá. Un intenshon pa purba wak si ta yega na un lei di Reino. I si no logra, no tin, bo no ta mará na dje. Pakiko nos a pidi e konseho hurídiko aki? Pasobra nos oponentenan, ku ta gobernantenan awor akinan di avp Futuro, bo no ta skucha nan papia di e lei i sigur no su konsekuensianan. Úniko kos bo ta skucha nan bisa ta, Gobièrnu di mep a firma, Evelyn a firma. Ora mi ta kombersá ku hendenan den komunidat, nan ta bisa, pero dikon gobièrnu ta esei so nan por bisa? Nan no sa kiko ta pará den e lei? Nan no ta interesá pa sa kiko ta pará den e lei. Mi ta splika nan ku esei ta polítika. Nan ta purba di duna un kontesta simpel pasobra ku e siudadano no ta muchu interesá den detayes i talves ta kere e kontesta simpel ei. Pues pa kita tur duda, maske nos mes tabata sa esei kaba, pero semper ora bo bin ku un profesor hulandes ku ta bisa esei, e tin manera mas peso. Pa kita tur duda, profesor Elzinga a bisa nos E akuerdo firmá na binti 24 no ta bindend, e no ta duna un kompromiso hurídiko entre partidonan, e ta un un intenshon polítiko, pero no un palabrashon konstitushonal. Resientemente Horacio Oduber Hospital tabata anfitrion di un reunion di koordinashon klave enfoká riba reakshon di emergensia di kuido médiko di henter Karibe Hulandes. Un reunion entre diferente representante den Reino Hulandes ku ta forma parti di e grupo di trabou ku ta hiba e nòmber di Health Care Emergency. Zijn er altijd crisis op de wereld en op dit moment speelt er mondiaal heel veel. Dus er zijn oorlogsdreigingen, er zijn natuurlijk nog klimaatveranderingen, er zijn allerlei zaken die spelen, waardoor wij als ziekenhuis paraat moeten staan voor al deze soort calamiteiten. Eh, en we doen dat gelukkig niet alleen, we doen dat op het eiland met heel veel organisaties, zoals het, de crisisorganisatie, de CMO. Maar we doen dat ook binnen de eilanden via een groep en dat noemen we de crisisorganisatie, of eigenlijk HERP. En dat is de Healthcare Emergency Response Preparedness Group. En dat is een heel mond vol, maar eigenlijk is dat de ouderwetse crisisdienst van de eilanden samen met VWS, het ministerie van VWS uit Nederland. En eigenlijk moeten we dat ook samen doen, want als er een calamiteit is bijvoorbeeld in Sint Maarten, dan kunnen ze dat niet zelf aan om op te lossen, dan gaan we elkaar helpen. Um, en juist bijvoorbeeld in COVID-tijd is ook gebleken dat de grenzen om ons heen heel snel dicht kunnen gaan. En zo in het bezoek van vandaag hebben we weer met elkaar de draaiboeken doorgenomen. Wat doen we met elkaar nou in crisis? Hoe kan Nederland helpen? Hoe kunnen we elkaar helpen? Waar moeten we op letten? Wat ligt er klaar? Wat kan er goed gaan en niet goed gaan? En het is altijd goed om elkaar dan in de ogen te kijken. En waar zijn, zijn we met elkaar mee bezig en wat moeten we van elkaar weten? En met name natuurlijk, hoe verplaats je patiënten van het ene eiland naar het andere eiland? En hoe verplaats je dan eventueel ook nog personeel? En eh, wat hebben wij hier voor de andere eilanden? En wat kunnen andere eilanden ook ons bieden? Nederland speelt daar echt een cruciale rol in, omdat dat echt de levensader is voor heel veel mensen, middelen en medicijnen die wij vanuit Nederland moeten betrekken of in ieder geval betrekken. Um, en nou ja, dat is heel goed om daar in ieder geval met elkaar over gedacht is dat Nederland vooral dat niet vergeet. Dat een eiland als Aruba, maar alle eilanden in de Nederlandse Caribbean eh, op elkaar aangewezen en met Nederland samen eh, een crisis moeten kunnen beteugelen. Eh, dus ik, ik vind dat heel goed dat we dat doen. Er waren mensen van, van, van VWS, er waren mensen van de Verenigde Naties, er waren mensen van de andere eilanden, mensen van ons eigen eiland. onze eigen artsen. en ja, ik denk dat we vandaag echt weer een hele mooie stap hebben gezet om elkaar gewoon goed in gedachten te houden. Wat doen we in het geval van de crisis? Hoe gaan we elkaar helpen? Hoe ver staan wij? En ik ben er echt wel van overtuigd dat wij als ziekenhuis, met alles wat wij de afgelopen jaren hebben gedaan, in trainingen, dat we er echt ontzettend goed voor staan. Temporada di Pasco ta den porta y en conexion cu esaki Departamento di DOW a cuminsa cu e proceso di decoracion den centro di ciudad. Señor Darryl Liu di Departamento di DOW ta labora mas riba e preparacion como tambe decoracion di rotonde rond di nos isla. Nos ta bezig awor aki ku sentro di siudat Oranjestad pa asina aki nos pone nos kerstversiering. E intenshon ta pa komienso di novèmber nos kuminsá sende esakinan tambe. Nos stratégikamente ta sentro di playa nos ta hasiendo huntu ku parlamento, anto asina e brei uit tambe pa ful Aruba. Tin retondo ku ta wòrdu adoptá dor di kompanias, e tambe lo ta pasando awor aki, asina ki nan mes por dekorá eseinan den durante temporada di Pasku. Por hasi un petishon na Dewi, anto e rei Dewi lo duna e rekisitonan kiko mester kumpli ku nele, hou bo mes na djele, anto asina e por hasiel e. Mas aki rato organisadornan ta mira tras riba un evento di konferensia di kreativo eksitoso. Tambe Miss Teen Americas Aruba a sali rumbo pa San Salvador pa e sertamen di Miss Teen Americas. Keda ku nos, nos ta bek mesora. Den rutina di dia, hopi bia nos no ta tuma na kuenta e señalnan ku nos kurpa ta manda nos. Un atake di kurason por pasa na tur momento, asta ora nos no ta pensa. Un atake di kurason no konosé edat i no tin piedat. Imaginá bo un dia manera tur otro dia. Abo hasiendo bo deporte preferí, sin sa loke por presentá. Un atake di kurason por sosodé na kualkier okashon, sin duna atvertensha. Esei por ta abo. Kurason, un órgano hopi delikado. Den momentonan krusial, kada sekònde ta konta. Pabien Magia di Pasco cu bo 20 aniversario. Trash by Ronchi a cuminsa cu Magia di Pasco desde su inicio y pa nos ta un honor y un alegria di comparti tur aña a traves di e lens di Magia di Pasco cu e pueblo di Aruba, mustrando moda, estilo, tendencia pa fin di aña. Mi ta haya cu e temporada mas dushi di aña cu ta Pasco no ta completo sin e programa Magia di Pasco pasobra famianan ta bini hunto, e union cu Aruba ta sinti, e musica, e moda, e estilo, entretenimiento, Ivo cu Xiomara, obviously, ta haciele asina especial. Dus di berdad y di curason, pabien, pabien, pabien y pa hopi mas. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero. i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Durante entrevista ku Edjean Semeleer a informá ku e di dos edishon di evento kreativo tabata un éksito. Ademas el a agregá ku e aña aki a enfoká mas riba industrianan kreativo di Aruba pa sa ki desafio, vishon i akshon tin komo un persona kreativo. Edjean Semeleer ta elaborá mas. Un evento hopi exitoso, nos a gradici tur hende cu a duna sosten of cu tabata presente durante e evento aki. Esaki ta e di dos e di dos edicion di Creativo. Aña pasa nos a pone hopi enfoke riba kico ta e industrianan creativo di Aruba, kico ta e economia oraño, dicon e ta importante, kico ta significa pa otro nacionnan. E aña aki nos ta moviendo hopi for di dialogo pa accion. Nos ta scuchando for di esnan den sala, No solamente nan preguntanan, nan inkietudnan, nan vishon, nan soñonan, pero tambe kiko ta e desafionan ku nan ta enkontrá komo artista, komo ser kreativo. Pero ta hopi importante pa sa ku den e sala aki no ta solamente artistanan, sernan kreativo tin, pero tambe personanan di diferente industria, industria di kuido, industria di turismo, e sektor di edukashon. Anto hopi ta wòrdu papiá i a wòrdu papiá riba kon nos por kontinuá riba e kaminda di desaroyo. Pero dor di pone cultura y creatividad n'e curason di e desaroyo sostenibel di Aruba, y hopi di esnan cu ta presente ta realisando con importante nos como artistanan, como sernan creativo ta den henter e discusion aki, den henter e dialogo aki di desaroyo nacional y di con nos ta arkitectonan di e desaroyo aki. Algo cu a resalta hopi ta e importancia di por tin un mentalidad hopi empresarial, No solamente pa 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 bo ta bon den loke bo ta hasi komo artista, sea bo ta un arkitekto, un músiko, un kantante, un poeta, un diseñador di di software, i asina mi por keda menshoná. Pero kon importante ta ku si bo kier biba di esaki, pa bo tin tur e hèrmèntnan, tur e konosementu nesesario ku bo por ta un emprendedor, un entrepreneur kreativo eksitoso ku ta provee sea un produkto kultural òf kreativo òf un servisio kultural i kreativo na bo komunidat lokal, na esnan ku ta bishitá Aruba, pero tambe na mundo komo parti di bo portofolio di eksportá loke bo ta krea. Den fin di siman a tuma lugar na Santa Rosa un fiesta di kunuku organisá pa Directie Ouderenzaken i Santa Rosa den kuadro di Luna di Adulto Mayor i den selebrashon di Dia di Alimentashon. Desiree Helder, direktora di Ouderenzaken ta splika mas di e gran dia aki. Entonces cuminsa cu e idea aki hunto cu Santa Rosa, pasobra den luna di october ta e luna di adulto mayor y tambe Santa Rosa ta festehando e dia di alimentacion, tambe cu ta den luna di october. Anto pesey mes nos a bin hunto pa nos organisa e fiesta aki pa nos grandinan, pa nan tambe disfruta di e evento, pero tambe nan recauda fondo pa nan mes actividadnan. Y tin hopi hopi hendenan cu a bin pa bende nan articulonan, ke men Nos tin diferente organisashon di kas di Kas Marie, di Telefon pa Adulto Mayor, di ya diferente gruponan Pegasaya por ehempel ku ta bende nan kosnan ku nan a traha, kuminda pero tambe kos di obra di man pa tur nan haya fondonan pa nan aktividat. Nos ta duna un danki masha grandi na Santa Rosa i ful nan team i tambe team di Directie Ouderenzaken mes, pero vooral un grandi masha un danki masha grandi mes na tur e gruponan Aktivo di adulto mayor, tur e gruponan tambe di Santa Rosa ku a bin awe pa pone den tempu liber pa nan yuda nos ku e aktividat aki. I tambe High Performance tambe ta kinan, pero e grupo di baile ku ta bai hasi un baile tambe i grupo Encura, un band ku ta bai toka aki un rato tambe. Ke men masha danki na tur ku ta kontribuí na e aktividat aki pa hasi un fiesta grandi pa nos grandinan. Awe Departamento di Cultura y Directie Natuur en Milieu ta lansa episodio tres di Bentana Cultural riba e topico di Herencia Natural. Dia dies di october te cu dia diesnuebe di october e competencia di midi mata lo tuma lugar. Ta asina cu e persona of mas grupo cu ta midi mas mata lo gana un premio. Mira e serie di Bentana Cultural pa asina siña con abo por midi mata y gana premio. Episodio tres, Ban midi i protehá nos palimatanan. Artíkulo uno den e Lei AB 20 dishete, number 48, ta un lista di matanan protegí. Ademas nos konosé hopi otro palonan di mata ku no ta riba e lista aki pero ku tambe tin nan balor i ta nos herensia natural ku meresé di protekshon. Den e episodio aki. bo ta bai siña kon pa yuda midi matanan i asina nan tambe wòrdu protegí den futuro. Seso Kultural, Kon yama e departamento enkargá pa formulá maneho relashoná ku naturalesa i medio ambiente na Aruba? A. Dienst Cultuur Aruba, DCA, B. Directie Natuur en Milieu, DNM, C. Departamento Naturalesa y Medio Ambiente, DNMA. Directie Natuur en Milieu, DNM, ta e departamento enkargá pa formulá maneho relashoná ku naturalesa i medio ambiente na Aruba. Nan ta situá na San Nicolas den e edifisio monumental Uncle Luis Store, ku a gana premionan internashonal pa sostenibilidat. Pa abo tambe por gana un premio nos mester di kolaborashon di nos komunidat pa agregá mas sorto di mata na e lei di protekshon di mata. Pa hasi esaki nos tin mester di un inventario di kuantu mata tin di kada sorto di mata i unda nan ta. Bo konosé e dicho aki? Taki no mester kere ku e ta tronkon di palu. Keda humilde, no bira arogante. Pa por yuda Aruba haya sa unda tur e pali matanan aki ta, nos ta invitá bo sali fei kas pa yuda midi mata. E idea ta pa drenta mondi banda di kas òf área natural i bai buska un pali mata pa midi. Bai ku un smartphone òf tablet ku internet. Hiba un sinta, kabuya òf otro material ku por yuda bo midi un meter i mei for di tera. Ora ku bo enkontrá un mata ku tronkon, brasa e mata koutelosamente usando e sinta, pa asina midi e hanchura kon gordo e mata su tronkon ta. Despues saka algun potrèt di e mata, su blachi i fruta si e tin. Bèrdat òf mito, Tur pali mata tin un tronkon. Despues di a midi e tronkon di e mata ku ta un meter i mei for di suela, yena e informashon aki den e enkuesta di DNM. Por haya esaki riba wèpsait dnmaruba punto org, plataforma Facebook òf via QR code pa esaki. Mas mata bo midi, mihó. Abo ta rekonosé e mata ku bo a midi? Bo por wak di biaha riba e mapa tipo leaderboard si abo tin e kantidat mas haltu di matanan midí. Bo tabata sa ku tin premio pa e persona òf grupo ku a midi mas mata? Mas informashon bo por bishita dnmaruba punto org i cultura punto aw. Asina bo tambe por kontribuí na e proyekto Midi Nos Matanan, unda ku abo ta yuda inventarisá tur e matanan ku tin na Aruba. E ta simpel, midi un mata, saka su potrèt i registr'é online. I si bo ker lesa mas di matanan na Aruba, bo por bishitá Arubiana Caribiana na Bachstraat sinku. Y tambe recientemente rumbo pa El Salvador a sali nos mes Teen Americas Aruba 2025 Amelia Elskamp pa asina atende certamen di beyesa cu ta tumando lugar desde 12 di october te cu 19 di october. Nos hiba un entrevista cu Amelia Elskamp cu lo ta representando Aruba den e mundo di certamen di beyesa internacionalmente y ta conta nos lo siguiente. Mi nomber ta Amelia Elskamp, mi tin 18 aña, mi ta representando Aruba pa Miss Teen Americas. Wel, mi ta bai konosé un poko di nan kultura i souiso mi ta bai trese un tiki di e esensia di nos kultura tambe ayanan. E tabata un preparashon basta duru, mi tabata tin un aña pa prepará, mi ta kere ku hopi disiplina i esfuerso di entrenando mi kurpa, mi figura i tambe mentalmente, mi ta sinti ku esei tabata e mihó manera pa por prepará. Na mi Instagram, Amelia underscore elskamp underscore boso lo por wak tur loke mi ta bai ta haciendo Aruba mi ta bai ta representando bo mi ta mi kier ta un digno reina pa bo ke men boso apoya mi ku mi lo tey pa duna esfuerso bek na boso. Resientemente Love Day kier a habri su portanan pa asina brinda un servicio cu hopi amor na nos adultonan mayor. Nos di Telenoticia ta ta presente na e apertura oficial di e centro di cuido aki y nos hiba un entrevista cu director di Love Day Care, Sra. Lisette Does, caminda ta conta nos un poco mas di kico tur e centro di cuido aki tin pa ofrece na nos adultonan mayor. Welkom na welkom na Love Day Care Center. Love Day Care Center ta un proyecto cu mi tabatin hopi biaha den mi cabes y awoki mi a logra lant'e. E ta pa nos adulto mayornan cu ta na cas hopi biaha. Nos tin masha hopi adulto mayor na Aruba cu ya nan ta nan so na cas, nan por come nan so, ta ongezellig. Anto pasey hopi biaha tin e depression tambe cu ta bin ariba y esey mes ta lei tur na otro tipo di malesanan. Anto nos Day Care Center ta ta habri di djaluna pa djabierna unda nos ta ricibi nos clientenan pa keda haci cosnan activo, manera actividadnan di arte, bin come hunto, manera riba djabierna bo por wak riba e rosa nos tin un happy hour day, cosnan asina. Esaki ta trata cu cuanto hende boso por ricibi akinan? Nos por ricibi un binti pa bintisinco persona pa dia, hende homber y hende muhe, pasobra ta hopi biaha nos hende hombernan ta worde poni un banda. Y ami ta hopi importante pa hende homber tambe por join. Ken sa nos por lanta un grupo di team di domino cu unda nos por bay competi contra otro gruponan of otro clubnan. E mester ta algo gezellig cu hende ta sali cu hopi amor bin Daycare Center, Love Daycare Center, ta bisa love, bin ricibi love, bin comparti love. Tambe locual ta importante ta cu nos por sigui ya. Ku ta bisa evaluá nan situashon tambe di kas si tin algu ku no ta bon semper nos por tuma kontak ku otro instansianan tambe no. Tin ora nos tin ser kerinan ku ta kana hopi bunita pero en eens nan tin demensia anto tin hopi hende no por rekonosé esei anto esei anos por rekonosé i por yama instansianan manera Sentro Memoria pa bin aden kombersá ku famia. Nos ta bai traha ku Stichting Mantelzorg ku ta zòrg pa e famianan ku tin problema. Nos ta bai traha ku Eden Embrace ku ta dediká dos tres ora pa siman na famianan na kas. Anto bo a bisa si e señora aki djasabra e mester un èkstra ora ku nos no ta habrí, nos ta yama Eden Embrace bin aden i wak kiko nos por hasi p'e. Ke men ta guia e kliente pero ta guia nan famia, na kas, pa tur kos por ta oké. Tur siman tin un agenda diferente, nos no ke keda kinan so por ta bai sali, bai lamá, hasi zumba, si bo wak pafó tin un plein masha grandi mes ku nos por hasi hopi kos. I mi tin ku bisa ku e bario aki riba nan na Kibaima a risibí nos ku hopi amor i ya nos por bai keiru den bario tambe konosé e bisiñanan i ta kosnan ku ta duna un tiki soshal. Pasobra mi ta haya ultimamente nos mundu a bira ku no tin muchu empatia mas pa otro, anto p'esei nos grandinan ta bai hopi atras. Anto akinan nos ke bid aan esei empatia soshal, e amor, e gezelligheid, ban hari, ban pasa pret i lubida ku bo tin edat pasobra bira grandi kaba ta un problema pa apseptá hopi biaha, anto e soledat ku ta bin aden huntu kuné tambe ta moeilijk. E persona ku kier dediká su dianan na Love Day Care Center mester bin pa un intekegesprek pa pa ya pa kada un por tin pensa van hey esaki ta algu pa mi. Nan ta bira lid di e center y nan ta contribui cu un ya cu contributie y asina ey nos ta bid aan e servicio. Ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa cuatro or di atardi y ya tin ora weekend por sa por ta nos ta bin cu algo extra erbij y nos tambe ke bid aan ariba weekend vooral cu nos no ta habri. Ma mi sa stel e soort si tin un cliente cu ta haci aña, anto e no tin un cas grandi pa ricibi su bintisinco amiganan. Anto era anos por ofrece e servicio ey tambe. Pa organisa un fiesta pa e cliente of pa e grandi, bo sa cu cu kier ricibi su hendenan. Yega Love Day Care Center, nos tin hopi amor pa comparti. Ami ta kere fiel cu nos grainan por siña nos hopi ainda y ami ta habri pa esey. Y ya, welcome, yega. Y aki rato asistencia total na e Hospice Memorial Walk den fin di siman. Y den e international helicopter accidenta na California caminda cinco persona a keda herida. Tur esakinan y mas na caminda keda cu nos. Ui. de Lord, awor bosonan ta bai haya. Bon bai, mi yu. Bon bai, mai. Mi a haya un skarpion papo, kruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di e gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya, mai. Kruminga a haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Lo trece Juliana School bek den su tempo di gloria. Gabinete avp Futuro lo renoba e Centro Ortopedagogico pa desaroyo di nos hobennan. Revitalisacion di Oranjestad lo inverti den renobacion di edificionan historico y embeyecemento di Wilhelminastraat. Lo inverti den renoba e edificio bandona di Reina Beatrix School. Lo inverti den renobacion di e bario cu a keda lubida pa shete aña largo. Arubahuis lo bolbe haya su balor na Hulanda. Gabinete avp Futuro si ta duna bek. San Nicolas lo haya su propio facilidad multifuncional, MFA. Gobierno a inverti den restaura monumento di piscadonan perdi riba lama. Lo inverti den renobacion di pirnan rond di Aruba. Gobierno di Aruba, nos ta e pa pueblo. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. I riba Dia Internacional di Cuido Paliativo, Hospice atardi a organisa un caminata pa asina reflexiona riba e dia aki y su importancia. Sharianne Winterdal cu ta coordinador na Hospice atardi ta elabora mas riba e meta di e caminata aki. Awe nos a tene nos prome evento di Memorial Walk and Run ku mi a duna e nòmber E Ultimo Mia Huntu. Esaki tin por lo menos tres luna den ya den moveshon. ku nos ta bezig ta purba di hasi un realidat. E ta, hopi hende ta pensa por ta e ta un fundraising, pero no, nos a hasi el pasobra awe ta dia di kuido paliativo, dus nos a hasi el spesifikamente tambe e datum aki ku ta djasun di òktober i e ta pa selebrá e kuido ku nos ta duna i pa duna un spotlight na e kuido aki. Pa bisa i apresiá tur e hendenan ku ta duna e kuido i tambe pa pone un spotlight ku morto ta parti di bida. Dus nos ke habri e awareness, nos ke habri e konversashon na Aruba di tin un bida digno, un fin di bida digno eigenlijk. I mi a pensa, òf ya, nos a pensa ku un kaminata ta duna e espasio un tiki mas kómodo pa e personanan por kana den nòmber di un persona ku nan a pèrdè por ehèmpel òf un persona ku ta malo anto nan no por kana nan mes. Dus nos tagline ta Cada paso ta un homenahe y mi ta hopi contento cu nos a logra haci esaki y mi ta spera cu nos por haci esaki tur aña cu ta sigui. Nos tin, si mi no ta hera, doshen ochenta a registra y te awor aki mi ta kier reporta doshen, doshen trinta a actually bin cana. Dus mi ta hopi proud di e amount aki. Mi kier duna un danki grandi na Ibisa cu a yuda nos cu material, e polisnan pa e vergunning sowieso. Na compra, compra tambe a duna nos bacoba pa tur e participantenan por haya nan potassium bek na final. Na Superfood cu a duna nos watermelons y oranges y tambe na tur e personanan cu a participa, danki pa duna mi un push pa nos yega na nos meta pa habri conversacion di bida, un fin di bida digno na Aruba. I den nos segmento internashonal awe ta un dia históriko pa Israel despues ku Hamas a liberá 20 rehen. Esaki komo parti di akuerdo entre Israel i Gaza, komo tambe presidente Trump huntu ku lidernan mundial a firma akuerdo di pas den Medio Oriente. I sinku persona wòrdu hospitalisá, entre nan un mucha, despues ku un helikòpter a pèrdè kontrol i a kai na California. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. To give you some context, when this crash happened, it was just after 2 o'clock in the afternoon and the beach was packed. So witnesses say it was absolutely terrifying, not only seeing this crash as it happened, but hearing it as well. It's a little difficult to see because it's dark out, but that helicopter is still wedged in between those palm trees straight ahead. Oh my God. Heart-stopping moment caught on camera in Huntington Beach. I hear this weird, I knew the helicopters and hot rod thing was going on. I hear this this odd sound that didn't sound right. I look down and I see the uh, helicopter spiraling out of control. The helicopter begins dipping toward the tree line before suddenly losing control, spinning as a piece appears to fly. Then slamming into palm trees near the Hyatt's pedestrian bridge. Everything looked fine, and then all of a sudden it started like like swirling around in the air, and it like impaled on the bridge stair. Oh no, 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 no! Oh my God, oh my God! Panic quickly spread. There was like a boy who had dropped like all of his sand toys and he was bawling looking for his mom. And so I'm not sure exactly where he came from, but there was a lot of definitely confusion and like a, a lot of scared kids. People ran toward the wreckage to help. My friend saw that he, he saw shrapnel or just debris uh, catapulting across PCH towards the hotel, and that's where it must have struck the uh, the uh, person on the other side of the coast highway. Firefighters say two people on board, the pilot and passenger, were pulled from the wreckage and rushed to the hospital, along with three others on the ground, including a child. Investigators from the NTSB and FAA are working to determine what caused the helicopter to crash. A helicopter is a machine. Uh, it seems to appear that, uh, you know, the investigators are going to look into things like tail rotor failure, uh, since it was rotating like that and then uh, came down. City officials say the helicopter was part of the Cars and Copters event. The helicopter crashed near a landing party ahead of Sunday's festivities. Oh my God! It's really serious. I'm, I was surprised to hear that anybody actually made it out safe, to be honest. A council member for this district says they're still waiting on an update from the hospital regarding the condition of the five victims. Día histórico en Tel Aviv, día histórico que tuvo su epicentro donde estamos nosotros ahora, en la Plaza de los Secuestrados. Acá se siguió minuto a minuto durante una vigilia que duró toda la noche y ya hoy entrada la mañana y el mediodía en Israel, la liberación finalmente de los 20 rehenes con vida, las 20 personas a las que tanto se esperaba, que sus familias tanto esperaban aquí en Israel, se terminó completando en dos etapas. Primero, una entrega de siete, una liberación de siete rehenes, para luego una segunda liberación de los 13 restantes con la Cruz Roja como intermediario entre el grupo terrorista Hamas y las fuerzas de defensa israelíes que esperaron dentro de la franja de Gaza a los secuestrados para luego llevárselos a uno de los kibbutz al sur de Israel y reencontrarse con sus familias, hacer los estudios médicos y desde ahí continuar. ¿Cómo sigue todo esto? Indudablemente los ojos también están puestos en la entrega de los 28 cuerpos de los rehenes que se sabe han muerto o han sido asesinados durante el cautiverio, que ya empieza a generar polémica porque Israel está denunciando que el grupo terrorista Hamas no cumple con parte de su acuerdo y Hamas, el grupo afirmó que en el día de hoy va a entregar cuatro cuerpos de los 28 que debiera hacerlo en un breve plazo. Indudablemente esto es, y lo muchos lo ven de esta manera acá en Israel, como una muestra lo que sucedió hoy de esperanza, de esperanza futuro y de fe, de que no haya guerras como la que hubo en los últimos dos años y que se pueda avanzar hacia una estabilidad de la región que muchas veces pareció difícil de llegar. This is the day that people across the region and around the world have been working, striving, hoping, and praying for. They have done things over the last uh, month that I think were really unthinkable. Nobody thought this could happen. With the historic agreement we've just signed, those prayers of millions have finally been answered. E Y televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba y tambe nos kier recorda pa bishita nos pagina social di Facebook pa tur ultimo noticianan. Instagram e programanan actual y mira Telenoticia y of un di cualkier di nos programanan un bes mas riba nos YouTube page on demand. Pasa un feliz nochi. Te mañan cu Dios kier.